Abusiamu akwaba at the bathroom magic is in muscle. So when you have subscribed to the so dear chairman now the bell na can send a bear upload it to pay. When the first person here was a biddy can be what I so medas in Yami Inshana and then Abusia Tanas say I am spiritual programs, trending issues, political shows, any breaking news, and I am Abibia Debrona and some band never be and Komogana for a casa. Dodo na na eche wo madwene e wo man mu efa na yesisi e wo man Ghana mu e bi kyerese na e toto NDC ene ye mampeni John Dramani Mahama no e ye no mi bi e na eda wo so efi se wo mo ne ye mampeni dada Jerry John Rollins ensemo enye fine asem ne wo kasa ikra na yire ye na napradu Ajman Rollins no party no kra ye hwehwe no mu a ye hunu na nka party a Jerry John Rollins e de ne moja eje si ho e ma pa NDC e manyuko na ene wo mu na edi ade no na kame ye so mba aban mu bia wo mo ne papa no ensemo enye fe no se nima betimi akoyie e de ama wo mo de a agye se wo mo kɔ ene ye mampeni Jerry John Rollins ne yire na nakunadu Ajman Rollins e kɔkɔye fine ansa ena e haw ne amane a e kɔso e wo NDC ene empo man Ghana mu no e betimi aba awie kame ye se enu mi bi ene fi sa biaye ho eba wo mo so ene mensaka Prophet Adonai ba bididi enkomo ntimesere so be ka mo ho nyama odifo akwaba na fe yedi nkomo. Odi from Wakwaba. Yeah, now. Bibia boko. About the Yankopon Adom, Bibia boko. Yeah, the Yamiase. Odi for near Koso Ghana, any NDC among your kuni beach, say, woman a man penning that Jerry John Rollins, na me funny crancy. Woman in Temo and Yefe. Into I say, Papa no fino film where the parts no way yaw. E can who be no de kwa samando, a calcodane and no me, ya, idi parts in the chi. Into Ansana won't do whom one. I just said, woman call. No mo ko hu ye maame na afi wo mo ne papa me ntem eyefe na bibi wo bi mo hwe no mo kansa na party no ne wo man Ghana timi enya asomdwe why sunsu mu ni pe sign and simplicity yo maame bi chi ahwe fo mo hwe ensamre me mpa e boni so bo ade Yankopon yi obi bia akoma so ebisade ma no na nhyɛ no yam ni din nu yam political party e wo so sisi NDC wo mo asem na obisa mi wo mo asem na me bisi yo abeto dwase wo mo ne ye man pedi dada president wonya ne baby ko wo mo ntem enye fine intina ne etoto wo mo ne etoto wo se mebisa okay mebisa se eden ne etoto wo oh di for na ne ye hwe akwanhia akakra kai si ya party ba ko mu nipa meka ne se emu nipa miensa omo mu ye nyina ye nwotwe 8 enti emu nipa enum na afima sojafo ndo mo nya party mo de mo ye civilians but party ma no 5 na afiri enti no accident ni si ye ni na nya no ya nkwalen so de esi o ma penso na difo bi no odi aba abonten sa right say esa yen Papa Rollins NDC for ne nya fine tina sanya manisi meka che difo ko na okasa ne se onsan kombra bi wa hu ne yi onsan kohwe ne ekosto no bebia ne fapeman kasafi no mombeka bi wanti ne yi ni ohu ye no onsan kohwe ne bi nyama nkomhye nde anya attack ana difo nya challenge sembe brefe difo nwo meka say Ghana ha no aya na ye nuanu me difo ni bisu ka okay asemesi asem ya ato man mu ni nia do say won a won free mu ne kukuda ma won ene won nia no party na won de but won yo man na de share na se difo no wehu bibia na obetrim se san yen Papa Rollins yen Papa Rollins nye NDC party ni numu nipa ni na wo ne ye free ana mekanisa obi mu ne ye fine na ye de bibi sa be hye yen Papa Rollins wonya ne bebi kwa aya yen hwe de we ye hu ade be hwe ni ne ya be ka no se me kan dia tra ni esi no the party no wo mu ni bebi efi NDC party no they know what we won't be if ba
I mean, two political parties no for both A and B ni niafo. Yeah, therefore ni you mind mu share. Say banu nyame adwuma yemu a. Ya say watchman. Security service ye ye can say you soldiers, you police, you navy, you fire service a security e na wo mind mu. Say banu nyame adwuma mu a. Yen Muna mo we o mind. Yen Okay. Nti bibi boni bi shunshun fem ebe to ahye o man so a ye ndifo na say ye hu ne ye bo man ne kokko ti ye de na ekokko boy de mo man ne say afia ye wem ni panya hwe yi ka kwanhia wo eja hyehye wo nsu yire wo no atoye nchem wo say difo ne de nsem bi say ba bonten a wo boko se ukuta car na wo drive ya America basa se wo no me san fan kaka uko to asa na wo se ha ye nsuo mu a on fele se me fele asidan nti ye bokoko na nipa eni aba wo ho so e wo abrabo na se nipa bi bobra na nyama nkoyi mana ye difo no be hwemu ade mu se o di fibia ka wo kra no nti na ma wo nyama ye de etisan no. Okay. Political parties no so mu pe tumi abedi on mine so a baby o mu kopem wa no aya wo mu nya hweyi ne koso a eye atoyentem ne atofuwo bebrebe ni bia no woni senti bibi enu eye free wa asasi so Insane na odi for wo mo e ka se eye enome no woni wo mo nya adwene ana me say baby 2024 election we ekoye bibi say eye do and die ye nya de ande papa mba nti ko social media ko hwe wona na wona TikTok nsema kese o mo ka threat na ho o mo threat ahemfo ye be ya ahemfo bi sei obi ye sei ye wo nipa bi wa o mo de wo mo ni Ghana man mu na wo mo ye wo mo social media program no wo mo ti amanole nsema o mo ka fa ahemfo kuku da mo mabo bra ye one we say ye boni din kwa we say yes we nsema ye ka fa o mo na wo kasa asemi ne na wuwie na wa expect wo benye nhira nipa ba nkasa na wo mo pɛ no me ma wo mo ba wo benye bibi di akohye. Okay. Abrabono di wa abrabone boti se wanti abrabone boase obebo brasan wo benye power ne bewie but akomento yi wo da wonda bibi be hantew Odifo ne ama akofa nkomo ya bai eye wiemu hyen a wo mo ekofa ya o mo de tu kwan ene kokoteto ya akofa ohawe ede aba ye behwe za BNDC ye mampene John Dramani Mahama atu kwan fi Ghana eno so ne wiemu hyen a wode ko ye ho akwakoda ne asem a ye beka ye beko ho na ye nhwe se uka se enipa na ya ne kofa no me ede bre wo mo ho nimisa se ne no me no sei ne si ye adwuma fa ne be ye dan no biti be ono akwakofa no me de abre no mami ka se we na min kanche political party. Okay. Nsembia wo kan to obi so. Nsembia wo kan fo obi hu. Se woni mi say nya nokore. Na wo dey score political pointer. Won kan fa hu ndi. Obi e osunsun edi nechi. Na kama ye re. Ebe den na mampani otie kungwa so. Esan say only political party nti wo betna radio so always say pray and fan nkobo no. Boni be na wayo se wo de on penasem nti wo wusi so obi e na nko e na wenwu e na adame nti nya wo ka fo obi hu woni sunsun edi na chi a aya na waye den wo bia na kasa fa no ho e fa no ho fa ye hu di. Okay. Timbe bia na mtufu se nipa nya hweyi ne wiase ne ye mfa ye ni hu do so se ne ye di ye ni na brabo no wan ti ase a obebo brasan nti be hu young boy opeska emfa hu ni bebi obefo obenyeska ni bewie no na mbre wo sika na wonya ne ho ne se ebi we de ko ndi be 20 cities nti sika na akobre ko ye hu
nyama nyaye we ya we siada obi esidan kontumi tena ne fi me nimfie bi ya papa no wi ya me prophet Arona yekọ saman sunsum na ewo ati fie ne so no mo ogya fie no na ne man ntumi ntire bibi wo wiase wan ti wiase na se a wo de ahopepere beji tumi bia enya wo de na abenya amane ni aba no ye mbompae ewie munye odi fo ewie munye ye baba wie mu ho no na wa kire ye ni wo wie mu a enye no na wo de kan kama se kama eye adwuma enti se wo ka asem bia fa panin bi ho ana obi ho a wonnim tumi a edi na chi eba play ho sensem ne amanyofo ho nsem kuma ye di a nipa ba akon ye a wo kasa ye de ti a mampanin ni play ho sensem eye honorable Okudzeto Ablakwa se no na ye foreign minister Mompai man and our presidential ambition me aneda me hu ne da ba minim se owo presidential ambition mon ko gwan mo mai mampanin adwa no mo han odi fo de ntia sisi a won si wunya nkom sha bra frasta house na beka no ni akoye me su mi gina he se mo hwe me kra mo bre ana me boa me si me twa me ho kwantwa me wura me pu ha nti me time enko frasta and say golden jubilee house sisi a nti no se otie asema me dia tudwe no pese obefe na mama ne reason na mama ne reason okay there were politicians be wa o ka asembo ne tu na Nekufu Addo former president so owo yare akese miansa eni die ni ahobrase mu pempenifo bi na kopo papa ne chewo kokom ansa na fia kwewe yes supporters na ebe close a wait for that yare na abodi me kan me bofu penin nimnia make wow say plain okay what that we a politician we a radio presenter we see Nekufu Addo dead former president so ebe ya pempenifo na kopa ne chewo wow di sabe ye papa Kufu atem pempenifo no kopa ne chewo ejira woni one so one kopa ne chewo ne ebe tu esi okay so one kopa ne chewo na papa no ne mbre a obedi eso no kwa aye generation ebeda wo ne wasefo so kokra wasefo be experience yare ko aka to papa no so me na me ka kiro we are no the way we are seeing it no nipa nim nipa hu ni say we are seeing de no ano no utu kasa ti obia ye political party who aim obi and then na aba be prophet Adona say me ba we ya cardio we secretary obi a wo BP pressure mojambro so ne yare ba ko ni din bebre wo de obi ho no minduro be ye ne ho me so me se we yen haban eye two ba no ba kwa na pa ba kwa enyimre wo de no ma akopim say these two konko kra besa ne ye hwe say pressure na be kwa oh sa me so mami amiti me so we ye diabetes ebati me so me ba me ye diabetes obi a diabetes ebe how pa say wo de na type 2 unye be no ma ebe tu ase ye ne ye hye ne ye de be bo man yaka nti atem didie ne fi ya wi show what to obi su ne fi na be kan to obi so enye no kwa bia be ba so wi ase no nti na bible say antu ya no la ka ne ye mfa ye ni hu do so so ne ye di ye ni nti wan ti abrabo ne bo ase abebo brasan wo say nipa bebre nya to me but what wo ben wo mu a wo mu da wo mu na wo mu say ne wo ka ne mbiri bi etwem no ebetumi aye adwuma anytime okay radio presenter bi tena radio station bi we see na Nekufu Addo say praying for nkobo say papa no ti ase no tie mi a me tunufu ahobrasimu so nya kwanyam ben former president won sambra bontin e wo we go kuna so no be pacha o magana fo say achapa na samo kan data no nim no kan wonu no ho
Osoro fanche na asase fanche no. Sunsun bia na me framem. Nti se okasa fo bi hu. Na universe no hwe se nipa no onye obone bia. Ba woni ne ho adwen papa ebekọ abesi so. Me na me ka kire. Odifo ye mpanifo ya ye ka wo ho asem ye mpanifo a wo mudi wo man Ghana so. Enti se wo muntimi nko obi afie bu akọ nsori mfesika nko hyehyɛ ye botom se ye nje fa ntwa ye ho no ne ho betimi ayede aboa ye ntimamufuo no ebi ne se wo mbeyi akwan papa ama ye ombema ye school papa ombema ye hospitals papa ombema eniema bi ema abrabo mu ye papa na ye ntimi nye no mbeye de ama ye enti ne yetua tax no enti se mampani bi bedi ade na se oye ade a emmoa oman mu ni nyina ekwan bi so no enye me a metua tax no oman na aya ade de atia me ana panimu na aya ade de atia me atembidie ne fi enti na wom se kebi mamen kebi okay ohu ni se president awaba ni oye no onwo oman no okay enya atembidie 4 years no monkoto abankyere madwe ohu ni se oba ni oye bia no emfa kwan mu no say to abai ni olusu we kwata ne bebedwe no o hyehyɛ no ababi ana meboa good nti no atembidie na isema kese nti kan you imagine say ye mpanifo mo both A and B obi afi we busu man ka umpe okay and then as a wish me that wish you ebusu bia wo tumi di ebusu anachi na nipa bebre especially you to now they have to be very careful they won't call them especially TikTok okay extra careful you be an ekana say for you di nti be mo big ye ni life bi no be cho ni opegu ase ma me kire wade bi se fa ni se nipa no nim udin se nipa ni nim ya prophet Adona me Kenya from Monday to Saturday Sunday you wade a wode be ye dan ye be kan 7 days no ye dan ye wo wada ba ko nti ye dan ya e be kan abusiamu akwaba e de bathroom maji etu maso so we me subscribe to no so dia chemena nti ye wo dis a se wo ko bi ho ase na se oni mudi ko betu de jina so aka mabo wiase na mu ye pa nti ye mpanifo a ya ye to abama o mbedi o man nanim no o ye nipa se wa na wo se president no odi enim o nipa ba ko pe nti na wa fa ministers ni mo obefa won atwa ne ho hia nti udi na tema aya ne wo limit nisama wo ka fa former president o twa mi ni ahun no say nde ye ni ewusa nya no kre enim gwase bia magu na wi sisi ambende no mimi tufo wa ka wo to no so wa ka yare to no so wa nia wo ka bia wonim se wo esam politics ntina papa ne tiase opa ne che wansana daachi bi no nyame ato ne sa afre nti no me na wo kan ebi no wa na wo makofre ne be ye adwuma so ansa na wo afia asase so papa wo mbode tinto minimum penifo be ya 4 wo mo ye young guys ba wo mo oppose pa e wa ban we mu e mo pai mo o ye kwa 4 years go won twen wi me na me ka kire o pa cut video we to the day will come wo be bo a kire nkofo wo say prophet ne kan me na me ka kire ewi asin de we ewi asin tino se wan ti ase a wo be cassette obi ba obi nya amane ti ni pa nya hwi former president say pray na or the two kwan no problem aviation for na wo ma checking say papa de kwai mboa o man nti kopa bi o si okotobi that time opposition ampene good wa high bi koso ya na ho nsama kese na eba na wa yedi when say also ba power no afi we say hey sana nti kama nkola ni di president o ti so atem no party ni she na mpanifo akuku da momo na president o ti so sie no wo mu nti wante yes ni kama e real ti nya wuye bia no na wo hwe odwumto ni bi bo ndwum bi wase sika ne de obedi o na tira hye
The power ne de obenya na ekira se atofo wo man no akese yehu yembo mpae yembo mpae individual na wonam no men fa mpae bondi ago o di egu agro bi do be any sacrifice because ukoji tumi ni yanka ne ete ekira nkyerɛw ukodi ana sunsun nipa bi ho wasi wa aware ne gu ye be hu adwuma ba de odwan ye onni wi beba men ha honko ukwa men si obi wo pese utukwan me hu adwuma fo kope abro no man wi ni ne ho bra men kasa wasi abro no mo otu na kope bra o demand nipa ba oni the political parties no me amenka we nkyerɛw mo ana mo petumi mo amokɔ India kwa petumi e de be pe power mo amokɔ Burkina kwa petumi de be pe power mo amokɔ Benin mo aba na amokɔ guye no ɛso aba na ɛso the mama me pretende wo munim bebi amokɔ petumi de be pe power no mo nkɔ ekiri nkɔ bisa say na esisi wo man no na nia me be ye ne ɛwɔ susuansu bi ana. Okay. Nipa mpɛ kore. This is always a different ye creative fear and panic. But one thing, okoye wade no. Unko na akoye, but eba ye beka say neba. Nti nipa ya ye bokoko, ye wure obia. Metumi abobodin. Metumi abobodin nipa be 10. Say ya mfam pa ebo ngina wo machia. Ye ndu 2028. Me na me kacho. Se mambodi ndi am friend. Ko adaji ni hosa. Na ni se me pekasa bebre. Tinchechire mu na ya na ye mede. Nti wo mfa no ma bi ntudwa. Okay. Yeah, ye de bia ye chi ye nya daji no. Ye hu bibi se ba, ye be from office. Ne ye so ya kire se na ye hu se ebe o man so. Because we say di fujuma na ye timpa. Eya na jujuma. To be wa obobra nyama nkoyi ma no na odi abeda prophet Adona bi wa be ko ni kro ma anadwo. Okay. Na wakwa koye adwuma na wakwa koye adwuma ye wo kro bia ni tumi ye di gina kro so wura ye mfa ntela na wura be se ye posuban na esi wo no kro ni ya wo mo chichire no tumi a wo mo di gina kro na ma kro ni tumi gina eye kro na posuban no. Okay. Itina se okokro mu di afahye na afasha ne time so a we say bi no koposuban no koye amamre ne amande wo kodi fo wo kasa wo kire se kasa bi wo ho a ya na ye ka de kire ye mpenifo ne titiw ne amanyafo mpenifo na ye kasa enye kasa pa no kire atimdie de nyina ye nsoso so ba bi muso be ka ne se ye mpenifo na nkasa nso bitawe bo ha ya na wo muso ma no kasa bi o mo ka no politicians na nkasa no se wo mo say edifo a problem wo man no mo one sama wo ka kire wo mo hu no enye hu kran se ye edifo na ye hu ni eba ye ka kire wo man se ni mu nipa nya hwe yi. Okay. Say hu pa so tie so wo mo ye wo debate na tie ni wo ikitia we ye wo ikitia we a eno na se ni edifo ni commission na wo mo de banana nti ni ebe ba wo ka se Rollins saman ne e de oha Rollins saman for oha bi emba o man ni oni ho hwe mo bi en fe se Rollins na Rollins nye hwe na mo ma no nda no dwe no Rollins saman na ye na ya atamre saman so na ya liu ma saman. Okay. Enye pa ko se mi sa ata saman papa no wa be ye ne de ne mbra so ko mo ma no nda na say ye no me so wo mo ani bibia no me ni free dai they know it is self you bushim bia yo ni opa de ne ne ose ade ewu tina mpenifo bu baby say efie bia mensa wo sesa na yen kan mensa wo bushie bia wo ne tiwade na bushie bia wo napa. Okay. Nti sa political parties na me bia wo napa. Oh sa bia wo napa. Na ya e besro omunya abotre na me di fo ye ni nyama bebre a ye hu ayi betumi aka no bumbum a kire be bia obi no kokoko ye nyama na political party supporters a omu di ekiri na se omu ko won primaries ni wie na nko ama won side bia no makofa dwan na odi akogine nsuo mu na omu twa na nsuo aso se ba de ko Rollins
Ebe, e rollers in yehwe. Ade bia na mo bodua. Ade bia na mo ku twan. Odifo ne sei no se wa me ho se ye mampeni dada nya me fa ne kransi enim ho hwe no na ne asi eye wo mo ana akofa sa ye no me a wo mo ana akofa no me de abom ho ne ba ne sa na ye ntimamufuo no Ba ya hwe yi. No wa pe bambo chiri kwan. Uni spiritual father pe bi. Abraham do ni kan bo brabre. Okay. Ho ye fe. Una ayi ukunu u bua ukunu den. Wo akohia ba weja no. Eja wesi wo. Nti aware ebo ho ban ye gina no. Okay. Sika ye gina no. Ti penifo sika wa ataban otu. Nti sika be ka wonsa ebo na tanase. Yes, e betu akọ. Ebekọ. Obetumi acha obi ade. Obegina wadoye so asama wa ama. Universe no amenya ma wabo form setu. Wo di adwumo fine na ye. Nipa wo mo ye papa wo mo blessing nipa ni tirim ye den. Se tro sem se duabo anyina so ni menye adwuma. Sa Odifo nya sa ne kan. Sa o de sa Odifo bibi sa nya sa na tro sem. Na yes fie be yi betumi ayo. But in the what colleague kan ni wo adwuma. Ohun so bo won bo de se ko tu aduru ma ne ka. Ene so ye. Minimum bi o ye nurse na okọ adwuma. Nurse ni bia ye nurse ni bia de. No no ba. E bi ni ye dwoda. Esan se ne yaye na ade nankasa no on my no. Nia no no so ye fe na adwoa no kofa awanya no. Obubugu de mefia na obebe so original. Ewiase na mu emu. Pe bambo chiri kwan. Memo bi ndada. Nti we the friend back to send her back. Okay. Esan so gina ho ma we say do we kra na nka police for ni soldier for all mo ye secret me fam individual se me nim ye ya me fam. Okay. Because we ba nom keke ubenya bia no nom keke obi bo otu enko we ya enye haban keke haban ubenom we o enye bibia ubenom keke obi bo otu enko. Okay. Wiase no wanti ase a nyan nimbia tetene ya na nanom no wa ye hu so mfa so a ye to kyene no yankopon adifo na ode wo ba this generation no wo review all these secret minds say yen san fam wo ebibi minds what was it nti we me say we nka ye sojafo police for military for navy fire mo amu yes forces adwuma no wona bofpeni de haban no ba ya no no ya test ye no wona ye ese wo mu. Okay. Unye binu a odi obi se wa ben odi on frel no nkese o se wa bra bone Odifo ye nkomo no hebre no akwati aye nti no bibia ka kire bi ma de betu jama ya na. Ya metu nipa fo. Mentra yare bi me count once. It we spiritual healing body. We see PT2 activation any show power. Unye binu me yi hu fi mu. Na ma okra no mu ye du. Na ma okra no so ye na. Ebe ye tin so bi be kan wabo. Na one. Won kase ma ye wo bambo wuchi. Nti wudi bu nipa kwase a. Obi be kan wabo. Bon ho ban. E de ya hwe yi. Ko minimum bi a ono nkasa bi adwuma de hye obi nsa. Later ne yare bon no to dem. Minimum bi a wato esi ne fie. Metu fu se hwe so ma me. Se wonni difo bi o ye hye. Ano hu ade ko ekira me mfa fie. Wunu empo me mfa fie ma ne hwe so ma me. Wo akwantu ma wo masisi fie Ghana a wode ama nkofo hwe so ma me. Wo akwantu ma wo bobra. Ankrata asem ho aye den ama pa. Me kire we. Check se wo de we japade bi je obi ansa na wotu kwan a. Se bia ofie wo ka. Se ofie wo ka wasase wedwuma bi wo yere. Mimi ni obi na ono anadanfo. Na yere twempena. Awo Ghana na ono so ti abrochiri. No ode ko jae. Na o si nechi. O makra. Abrankrata oba na nipa ne yere awo betre.
nipa tineso no wa bona brand so nipa omona wo busum bia pepepe o tamsika de ba se wo mfansi fie okono ne ne yere wo matu oba na na fo so awo 3 aka na 5 e na fie na wo mesi ni kura no asase o to kura ni ogwo akwantu ni din kura na so amu de wodi aye sana wi asenti ti se wan ti abrabo ne boase a obebo brasa ebe o se wo political party bi wo ye no bi o se yes radio e be ma wan ya mbe ma ye bebre no e kwa ko pass ma bro ye won kwafo bebre ya wo mu ye political leaders now esum wo munim no akase wo be make one spiritual steps keke no mo wura wo darkness Tina di phone be ho aka ko Ghana aya di phone oman ada na omkoye wo ma de ye ni wona bone so ba yetum de betu abonte na ya de bibisa sa na de na omo be kwa mo hu megbo kokoro e ba mo hu be kokoro wo mo kwa mo hu megbo oman kokoro se Ghana man amanyoko ade we no omo kwa akoye omo koye sunso so be ni ti mo hwe yi no afọ oman na ma wo Ghana man wo mti wasio se ye penti di phone ni nia se ye nkom se be ba bia nye ye madum prophecy nti no kan kra entwasi we say ato abewi obi se obia be o man to aba ma we man say but e do lesson time so the way you mu na ni pai aye obebo wa we free to ba to aba na wiansa na okra ba ho so ni sunsun ni padua ne ye mra we do control tienti abrabo ne boas na yembo bra se na esi ansunsunso ebeba no ebe hye nyamedie ndia na mbo bra nwi ana nkanse makese nwi na ndane nome engina wani na ofa nkwhye Rollins a odwe no nensa makese ya obi an go back onko check from 2023 eba videos upon videos politicians here go social media one ko check from 2023 to 2020 in some kesi o mo kaye na sebe ye mpeni odi ye nkwa ka say former president ne over short time until be free so mi adomotiasio nti nya wo ka se entu huyan santu na prepare ebi wo nipa wo ye nade a onkasa bisi ni wo ye hu se ni o ye nade obek difo bia obeka no waze oba beka bi se difo no wakoma papa ni prophet adona meka kiro the difo go di that mo be do bi ka obeka bi a kiro o ye ni papa ba ono so na nipa beka se onye pa ni obedi na tema onkasa ne kuse nyina wo we ye Catholic obi a wokotodwe yare wokotodwe ha na wo so asiatica e ba ti obi a wasra sintin twetwon obi gina wo se me nipadua twetwemi we so ye bam obi wa niti tumi dwa ne sa na we so ye dompe ba ti obi a wo dompe me hawo nye binu no ma osoro nti betu ase ahye nyamedie nua ba one thing is me nton edro mi sayare nti o papa me hu se wo chiechire ndro bi mpe pacha me nton edro mi sayare na we so ye waste heba ti bi a wo siare nas kakra bia na bibi ya ogina wo so ani sisimu hyehye no sisimu nye binu no ma osoro nti betu ase na we so ye stop drinking heba ti wo busuani bi a sebe wadan ko wi se na no no ndru boni a mudi na chinya onjaya nyamenti obejai na we so stroke hebati so wo busuani bi a stroke akanato onye binu no ma nyamenti obesore ejina nan so we so eni hebati obi a na nusu ni wisisi onye binu no ma osoro nti na ni so hobby oso bia be fi so na we so detox ni pedua ni yifi bi ewum e ma ni sanema nya wa pomde e de bo bra abrabo na ye bo no ne yemfa ye ni hu do so se ne edi ni nti wo ka bibia to nwe bi so a aya na wahwe wano na kama ye re yembom nsrem pai bom mo man no na ma me kakra me ni se se committee na o mampani ate no wo mfa no ma bi ntu abonte
na sɛ difo bi hu bibia ɛna waka na wabɔ nipa ne din akyerɛ no sɛ mehu sei nti momma nipa ko ne mpaebɔ ndɔso ana ɔmbɛn ne spiritual father na ɔmboa no mpaebɔ ɔbɔde Nyankopɔn hyɛ bibia na ɔnyɛ obibia koma so bisade ma no meda wase Odifo yɛnso yɛda ase paa abusua yɛ ne prophet Adonai ɛna atwetwe nkɔmmɔ no mɛsrɛ sɛ obɛgya wo comment ɛwɔ video yi ase ɛde ama na afei omi subscribe button so na wode bell na ka ho sɛnea ɛbɛyɛ na upload ne to mu apɛ na phone number wo kayɛ wotumi hu sɛnea nsɛm no ne nyinaa ɛsitie all the social media platforms wokɔ hɔ a ɛyɛ too much gh subscribe no wa like no wa share